Sema haleluya. Hallelujah. Inua mikono juu, sema nainuka na kuangaza. Lift up your hands and say, sema kila waliponifukia ninatoka. If I was buried, I'm kila waliponifunika ninatoka. If I was covered, I'm coming out. Kwa jina. In the name of. Kama kuna watu walitumwa kukufunga, if there were people that were sent to bind, mimi nimetumwa kukufungua. I'm sent to deliver. Ndio maana Mungu amenipa neema ya kutembea na upako wa kuinuka na kuangaza. Maana yake Mungu alijua kuna watu wengi wamefukia maisha ya wenzao. There are many people that has buried other. Kuna watu wengi wamefunika maisha ya watu wengine. Other people are covering other people. Mimi nimekuja kufungua mahali walikufunika. I've come to deliver them. Lazima uinuke na kuangaza. Lazima uzao wako uinuke na kuangaza. Ndio maana leo hii mpaka siku ya 3 tutakomboa ardhi yako yote. Tutakomboa nyayo zako kwa jina la Yesu. Na nyota yako itang'aa katika maisha. And your star will shine in your life. Arise and shine. Soma tena. Inuka uangaze. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Maana yake bila nuru yako kuja, because without your hakuna kuinuka na kuangaza. There is no rise and shine. Neno kuinuka na kuangaza, the way to rise and shine. Maana yake inuka uonekane. It means arise and inuka uangaze. Arise and inuka shine. Ufanikiwe. Arise and prosper. Inuka ufanye mambo makubwa. Arise and do great things. So unaishi tu. Not just living. Hata mtaa wa pili hawajui kuna mtu fulani. Hawajui kuna kijana kwenye mtaa. Lazima wajue kuna mtu alizaliwa. Lazima wajue kuna familia ipo mtaani. Lazima wajue kuna familia yako. They must know that there is your family. Sema amen. Say amen.